Аԥсуа бызшәа аҿиара аиоурц азы иаԥҵалатәуп аԥсуа мультфильмқәа ҳәа агәаанагара змоу рацәаҩуп. Урҭ дыруаӡәкуп иахьа Аман зҳарҳәогьы. Иара ихаҭагьы аԥсуа мультфильмқәа аԥиҵоит. Асҭамыр Кәыҵниа аҿахәҳәарҭа уадаҿы дыҟоуп, дааихьеит. Уажәы ҳазыӡырҩып иааркьаҿны идосие. Абзиара умаз, Асҭамыр, бзиала уаабеит ҳдырраҭарахь. Бзиара жәбааит, иҭабуп сахьаашәыԥхьаз. Ахьҭа уакуама? Мап, ахьҭа сакӡом. Уи сызуазҵаауа ари ауадаҿы даара ихьшәашәароуп азы ауп. Даҽа зҵааракгьы сымоуп. Аԥсны аҳәынҭқарраҿы иҳамоу азакәанқәа еилаугахьоума? Ааи, еилазгахьеит. Еилаугахьеит. Ус анакәха, уазхиоума адукат ида ҳазҵаарақәа рҭак аҟаҵара? Ааи, сыхиоуп. Ус анакәха, ҳаԥҟарақәа узеиҭасҳәоит. Ҳара ҳаԥҟарақәа убас иҟоуп. Сара 10 зҵаарак усҭоит, уара аҭак ааркьаҿны уҳәоит. Уара иуҳәо азҵаарақәа рҭак ахьынӡаиашоу ҳнарбоит абри саԥхьа иқәгылоу аиаша узырҳәо амыруга детектор ҳәа изышьҭоу. Ааи, ари раԥхьаӡа сзықәшәахьоу усуп. Ухы уақәгәыӷуазар, ҳалагап нас. Иуҵәахыша амаӡа умоума? Аиеи. Изхарам ауаҩы ахара идуҵахьоума? Мап. Ҳара ҳдетектор даҽакала ицәажәоит. Ииашоума иҳауҳәаз? Сгәанала иашоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Мап, мамзаргьы ааи. Мап. Сара усырҩашьарцгьы салагоит, иудыруаз. Аҭамзаара ашьҭаҵара уцәыцәгьоума? Ааи, сцәыцәгьоуп. Анаркотикатә маҭәашьарқәа удукылахьоума? Мап. Дырҩегь суазҵаауеит, анаркотикатә маҭәашьарқәа удукылахьоума? Мап, исыдсымкылаӡац, Кока-Кола иамоуп рҳәоит анаркотик, убри бзиа избоит, сыздырам убри ала. Азҵаара аҭак мап. Мап. Аҩы жәны аԥсҟы укхьоума? Мап. Арратә маҵзура уахысхьоума? Ааи. Уҷкәын аԥсшәа идыруама? Ааи. 100 шықәса нуҵыр уҭахызар? Ааи. 1000 шықәса акәзар? 1000 рацәацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. 100 шықәса. Аӡәгьы дахьыҟам адгьыл бжьахаҿы узынхару? Мап, сзынхаӡом. Мап. Ацәажәара бзиа убозар? Ааи, сзацәажәо дызусҭоз. Уи аҵыхәтәантәи азҵаара зусҭаз убри азоуп, ҳара уажәы ианыхҳаркәшалак ашьҭахь, ҳдетектор иаҳәар азин умоуп, уара аиаша зҳәо уаҩуп ҳәа аҭак ҳанаҭар, азин уаҳҭоит еиҳау астудиа Аман ашҟа анеира. Уа ацәажәара рацәаны иаҭахуп, избанзар иузыԥшуп аҿар рызҵаарақәа. Иҳанаҭаз аҭакқәа рыла уара иумоуп азин астудиа ду Аман ашҟа анеира. Ус анакәха, мап ҳцәумкуазар, ҳаиасып аҿар рызҵаарақәа рышҟа. Иҭабуп, ҳцап. Уаатәа, Асҭамыр, абзиара шәымаз, аҿар. Бзиара жәбап. Сеигәырӷьоит ҳастудиаҿы шәахьыҟоу. Иахьа ҳара ҳастудиаҿы иҟоу астудентцәа Аԥсны аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша астудентцәа роуп. Асҭамыр Кәыҵниа, занааҭла, ҩ-занааҭк имоуп иара, арҿиара дадҳәалоуп, ашәагьы иҳәоит, иара убас асахьаҭыхрагьы дазҟазоуп, абри ишәаҳахьазар акәхап, аԥсуа мультфильмқәа ҭызхуа иара иоуп. Сара исымоуп уажәы авидеоролик, сиҳәоит арежиссиор уи аекран ахь иаҳирбарц, ҳахәаԥшып, ҳагәаанагарагьы нас иаҳҳәап. Ари? Нас иҟоуп апроектқәа, ихәыҷқәа ыҟоуп, ари аӡыргара аҟынтә иҟоу ауп, ахәыҷқәа раамҭа излалаго. Ихацәаны иааӡоуп акадрқәа. Аԥсара ахьӡуп, усоума анимациатә студиа? Аиеи, ус, Pixar еиԥшхеит, Аԥсара убыс исыӡбеит, бзиа избоит Pixar иҟарҵо студиа амультфильмқәа. Убри еиԥш ахьӡ сашьҭан, насгьы исгәаԥхеит. Иагьаԥсуоуп, иагьаԥсуоуп, егьи ҳарш алахь ицоит. Аԥхьа амҩа азаатып ҳәа сгәы иаанагоит аԥсуа студиа ала. Ари Абрыскьыл иоуп. Ари Абрыскьыл хәыҷ-сахьақәа. Ари Тото Аџьапуа. Аӡә дааин дилаиашьароуп. Ара иҟоуп апроектқәа Аԥсны мацараз акәӡам, нырцә, нас, Нхыҵ ишырҳәо, убри арахьгьы иаацҵақәа. Аиеи, иҭабуп, Дауҭ, иаанукылар ауеит, ҳахәаԥшит. Зегь раԥхьа иргылан сара азҵаара сҭир сҭахуп, излаҟауҵо атехнологиа арбану? Ари атехнологиа, иуҳәозар, адунеиаҿ ицәырыргеижьҭеи 10 шықәса ҵуеит, ус рҽадцалан убри атехнологиа рхы иадырхәошьҭеи. Ари 3D технологиа, 3D анимациа ҳәа изышьҭоу. Иара 3D анимациа шырыӡбаз, иахьырыӡбаз Pixar астудиаҿоуп, раԥхьатәи амультикқәа уоуп иахьалагаз ааҵара. Даара аџьабаа аман аӡбараҿы. Аха рхы, 3D технологиа иара иалоуп адунеиаҿ, нас амультипликациа иаҿушьҭеи шәышықәса инеиҳаны иаҿуп амультикқәа ҟарҵоижьҭеи. Иҟоуп асахьаҭыхра напыла иҟаҵоу амультикқәа, иҟоуп кукольный мультик ҳәа изышьҭоу, перекладная анимациа ҳәа изышьҭоу. Убри атехнологиақәа зегьы ааидыркылан, апрограммистцәа еиҿыркааит, иҟарҵеит апрограмма 3D анимациа ҳәа. Зегьы 3D анимациа ирацәоуп апрограммақәа, еиуеиԥшым ыҟоуп, аха сара руак схы иасырхәоит, иаҳа адунеиаҿ рхы иадырхәо апрограмма ҳәа ауп, Maya ҳәа, убри ҳәа схы иасырхәоит. Еилкаауп. Уажәшьҭа аҿар азҵаара шәҭирц шәылшоит, балага, Фатима. Фатима Агәхаа, Аԥсуа университет. Иаҳзеиҭашәҳә раԥхьаӡатәи шәшьаҿақәа аԥсуа мультфильмқәа аԥҵара шәалагаанӡа. Сахьаҭыхра аганахьала сара саб Аҟәатәи асахьаҭыхратә училишьче далгахьан, нас уи аус нас икаижьхьан кыр шықәса. Сшыхәыҷыз исахьақәа збон иаанханы иҟақәаз. Убырҭ агьама сдыркит, саргьы исылшоуп ҳәа сгәы иаанагон асахьаҭыхра. Аха сара еиҳараӡак сшыхәыҷыз абри амультипликациа интерес сыман, избанзар ҳанхәыҷқәаз нас раԥхьаӡа ицәырҵит амультикқәа, Диснеи ҳәа изышьҭоу асериал хәыҷқәа. Убырҭ аибашьра ҟалаанӡа нас убырҭ бзиа избон, сахьақәа рықәҭысхон. Аха хәыҷы-хәыҷла ус исыӡбо салагеит аԥсуа хыҿсахьақәа, аԥсуа мультфильмқәа ҳәа, нас сгәы исзааҵомызт, исыздырамызт уи шааҵатәыз, аха асахьақәа ҭысхуан, убыс хәыҷы-хәыҷла снапы аласыркит абри аус. Нас асахьаҭыхратә ара ауниверситет санҭалозгьы мультипликациа акәын исҭахыз, аха ара Аԥсны иахьаам азыҳәан сҭалеит асахьаҭыхратә кафедра, уи саналга, хәыҷы-хәыҷла схала сҽазыскит амультипликациа аҭҵаара аус. Амультипликациа асахьаҭыхра бзиа иубозҭгьы ашәаҳәарахь узгеи? Санхәыҷыз арҿиара, есымша арҿиаратә ус саҿын, акәашарагь салан, ахәыҷтәы коллектив Шьараҭын ҳәа изҿу акәашара, еиҳараӡак асахьа ҭысхуан, скәашон, аха ашәаҳәара уи ус иара ишыҟалазгьы схала исыздыруам, акалашәа иалҵит иара. Сара саҳәшьа Пианина аҵара лҵон. Пианина аҵара ахьылҵоз лырҵаҩы Еҭери Татикиан ҳәа доуп, убри саҳәшьа еиҵбы лакәын данназгоз, ус сҳәеит, ашәаҳәарагьы цәгьа избом игәасҭарц, абжьы сымоу исымаму ашәаҳәара аганахь. Нас лара слабалырдырт Людмила Логуа, раԥхьатәи аоператә шәаҳәаҩы, Аԥсны аоператә шәаҳәаҩы, убри Людмила Логуа лҿы саннеи, лара агьама слыркит ашәаҳәара, аџьабаа рацәаны иамоуп ашәаҳәара, асахьаҭыхра аҵкьыс еиҳамзар еиҵам. Лакоба Милана, ажурналистика актәи акурс. Ҳара ишаҳдыруа еиԥш, шәара ашәаҳәара бзиа ижәбоит, шәнапы алакуп. Абри раԥхьаӡа асценахь шәанцәырҵыз иарбан шәоу шәара инашәыгӡаз? 16 шықәса анысхыҵуаз ауп ашәаҳәара сҽаназыск аҵара. Асценахьгьы сыццакӡомызт, избанзар иҭҵаатәыз рацәан, еиҳараӡак сара нас ашәа исҳәо аклассика абжьалоуп ишысҳәо. Раԥхьатәи ашәақәа иаҳа нас аестрада иадҳәалаз шәақәан, иаҳа имарианы нас, иаҳа аҳәара, зҳәара мариаз убырҭ ракәын исҳәоз, нас сырҵаҩы нас хәыҷы-хәыҷла ислырҵон, иаҳа-иаҳа ашәаҳәара ицәгьақәаз иаҳа-иаҳа хәыҷы-хәыҷла иацлон. Аԥхьатәи ашәа исҳәаз, изласгәалашәо ала, аԥсуа шәоуп исҳәаз сара, «Амшын хықәаҿ сгәырҩақәа» сҳәеит, афортепианола иацсҳәеит абра афилармониаҿы. Даара сгәы хыҭ-хыҭуан, даара сшәон, аха сықәгылан. Иҟалома абыржә даҽазныкгьы иара убырҭ ҩ-шәақәак ҳзуҳәар? Угәы хыҭ-хыҭуама шьҭа, сыздыруам, аамҭа цахьеит, аха. Амшын хықәаҿ хәылбыҽхала иахьшәаҳәо аҵар, сара савоуп сгәырҩо схала, иҟам быхабар, сзалхәнабтәызеи быблабара, сзанбыжьзеи ас сымацара, сгәы азнеиуам ашәаҳәара, абылра саҿуп. Агаҿахь бааи бҽнымырхакәа, џьаргьы сызцом уа бсымбакәа. Инабасҳәап ицәымӡакәа сара сгәырҩақәа. Ҳнапы изинаҳҟьап. Иҭабуп, анышьҭи азҵаара. Амҷыԥҳа Анна, ҳара иаҳдыруеит шәара шәышсахьаҭыху, шәышшәаҳәаҩу, шәышҟаза ду, аха иҟоума убриҩыза аус шәара шәнапы злашәкырц шәҭахыз, аха иахьа уажәраанӡа убриҩыза алшара шәмоуӡеит, шәнапы алашәымкӡеит? Амультипликациаҿы раԥхьаӡа игылоу аԥсахаҵароуп ицәгьоу. Уи ашьҭахь ицоит еиҿызкаауа ауаҩы данахәаԥшуа, аԥсы ҭазҵо амузыкоуп, ашәақәа, амузыка. Иара Диснеи уахәаԥшуазаргьы, иҭыҵхьоу амультикқәа, Моана акәыз, Шрек акәыз, изырԥшӡо амузыкоуп, са сгәанала, хәыҷгьы даазыԥхьо амузыкоуп. Аха сара зегьы хәыҷык-хәыҷык зегь сылшартә исҵеит, аха абри санхәыҷыз афортепиано ахь сныҟәон, абри ахьысымҵаз, иахьынасмыгӡаз, убри даара сгәы иалоуп уажәыгьы. Ажәакала, уи удыруазҭгьы амузыкақәагьы аԥуҵон умультфильм азы. Сгәанала, уигьы нас исылшоз ала убригьы иаԥысҵалон, нас уажә композитор духоит сҳәомызт, аха убри сгәы иалоуп, избанзар амузыкақәа сыӡбоит, урҭ амузыкақәа ирылхны ашәақәагьы рацәаны иҟасҵахьеит, ажәақәагьы анысыӡбо ауп, аха аранжировкақәа схала исзааӡом, убри ауп. Иуцхраауада убри аус аҿы нас? Сара нас аԥхьатәи сашәақәа иҟасҵаз, Краснодар аҵара анысҵоз, аконсерваториаҿы, ҷкәынаки сареи ҳаибадыр, даара музыкант бзиан, убри исзааиҵеит ирацәаны аранжировкақәа, аха ара Аԥсны ирацәаны исзааиҵахьеит, ус еицаҳуеит, Артур Лакрба, даара сгәы ишаҭаху ибзианы иааиҵоит. Анаҩстәи азҵаара? Мшыбзиақәа, Аҳәԥҳа Ҳауида, ажурналистика актәи акурс. Ҳара ишаҳдыруа ала, шәара акомиксқәа ҭышәхуеит. Шәара убри изы агәазыҳәара шәызҭазеи, насгьы Аԥсны ишԥаларҵәахи? Сара раԥхьатәи иҭыҵит скомикс 2009 шықәса рзы, уи иахьӡын «Абрыскьыл, Абрыскьыли адауи». Убри «Абрыскьыли адауи», уи сара еиҭахгьы нас Краснодар аҵара санҭала, актәи акурс аҿы аҵара анысҵоз, аамҭа ансоуз, сара есымша ак ҭысымхыр сгәы иазычҳауам, ак смыӡбар сгәы иазычҳауам. Убри азыҳәан убысҟан сҽазыскит убри акомикс нааҵара. Аха уаанӡагьы ирацәаны иҭысхуан, иҟасҵон, аха агьама сызлалагаз уи ауп, акомикс даара ицәгьоуп ажанр, уи шәҟәык, журнал хәыҷык ааҵара шықәсыбжак, шықәсык инеиҳангьы уцәагар ауеит, уи раскадровка рацәаны иаҭахуп. Уи амультикқәа ахьысзаамҵоз азыҳәан сҽазыскит акомиксқәа рааҵара, ма уи ала аԥсуа фырхацәа рхаҿсахьақәа аарԥшра, аԥсуа лафқәа, рлакәқәа шырҳәоз. Иара акомиксқәа, нас аибашьра ашьҭахьгьы иара уажәыгьы ижәбоит, нас ирҭиӡом џьаргьы, нас иҟаӡам иара, Урыстәылагьы уиаҟара иуԥылаӡом, иуԥылаӡом шамахамзар. Убри санхәыҷыз аахижьҭеи са амультипликациа бзиа ахьызбоз азыҳәан исҭахын ирацәаны исымазарц абри аҩыза ашәҟәқәа, аха даара имаҷны исыман. Убри Убри сгәы иаанагоит, убысҟаноуп ианысыӡбазгьы, изҳамами ҳара аԥсуа комиксқәа иааҵатәуп, убри сҽазыскит ааҵара. Уи даара ирацәаны аџьабаа амоуп, ирацәаныгьы уаганахьала иҟасҵахьеит, нас иҭыҵхьоу ауп, имҭыҵхьоугьы ашәҟәқәа ауп, аха аԥхьаҟа иҭыҵып ҳәагьы сгәы иаанагоит. Аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша актәи акурс астудент Ԥсардиа Алхас. Исҭахуп ишәысҭарц абри аҩыза азҵаара. Убарҭ аԥсуа мультфильмқәа ахьҭышәхуа иҟоума, шәара абри сзынагӡом, иаансыжьып ҳәа шәхы шәаназхәыцуаз? Аидеиа бзиа ансызцәырҵуа, егьа ихәыҷызаргьы, исахьазаргьы, анимациазаргьы, инамыгӡакәан иаансыжьӡом шамахамзар. Уи иахьа исмыхәаргьы, саԥхьаҟа исԥылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара уажәыгьы аҩны сантәоу акака сыӡбоит, амультфильмқәа аԥхьаҟа иҟасҵаша ҳәа сазхәыцуеит. Убырҭ аидеиақәа ҟаҵаны, акомпиутер аҿы иҭагалан исҵәахуеит, нас аԥхьаҟагьы ианысҭаху уантә ицәырызгоит, убыс ауп аус шызуа. Избанзар, ас угәы каҳан уалагар, амультипликациа даара, ишысҳәаз, аџьабаа амоуп. Уи убри минуҭк амультик ааҵара иагоит, иаҳҳәап, ҩ-персонажк ахьыҟоу мызкы, ашьыжь инаркны хәлаанӡа уадтәалан иауҵалароуп мызкы, минуҭк амультик. Шьҭа шәазхәыц, шаҟа џьабаа амоу уи. Заҟа ԥара хҭынҵатәуи убыс ишуҳәаз еиԥш, минуҭктәи афильм? Шаҟа ԥара алаугало, шаҟа џьабаа ауаа рацәаны иадгылан аџьабаа дызбо, ишысҳәаз, асценарист даҭахуп уи, абжьырежиссиор даҭахуп уи, сара аԥсы хасҵозаргьы уи, модельқәа ҟазҵо даҭахуп уи, атекстурирование, уи рацәоуп, аетапқәа дааир рацәоуп, ари цехк иаҩызоуп. Убри зегьы-зегь ԥхьаӡаны убус ахарџь, аха имаҷуп ҳәа исызҳәом, нас уажә хаҭала ахәԥса сызҳәом, аха иара Аԥсны ара иҟаҳҵозар ҳхатә мультикқәа, хынтә-ԥшьынтә ахә еиҵаны иҳалшоит ааҵара. Избанзар, Урыстәыла иаҳҳәозар, анырцә атәылақәа ҳҳәозар, уахь даара рыхә цәгьоуп дара. Ара апроект, убри апроект ҟаҳҵеит, аԥсуа абызшәа акомитет ирыдызгалеит, нас абас асериалқәа ҟаҳҵап сҳәан, нас дара ирыӡбеит, ирҳәеит, аҵасқәа ирызку асериал хәыҷык ҟаҵатәуп. Убыс исыӡбеит Леон Инал ҳәа изышьҭоу асериал хәыҷ. Сериак ицоит 2-3 минуҭ абасшәа ицоит. Хә-сериак ҳалшеит, финанс цхыраара ҳауан аҳәынҭқар аҟынтәи, хә-сериак ҳалшеит ааҵара. Убри хә-сериак итәоит, 600 000 аара итәоит. Сара иҵегь убри азҵаара иацсҵо, исҳәарц исҭаху, нас усҟак ахә цәгьазар, еиӷьӡами нас адублиаж ҟаҵаны, еиҭаганы иҟарҵахьоу амультфильм дырбара? Мамзаргьы уара аԥсышәала ицәажәо амультфильм аԥсуа персонажқәа згәылоу ҳәа ахәҭоуп ҳәа иуԥхьаӡо? Ара ишыҟала, са сгәанала ишыҟоу убри ауп, адублиаж иҟаҵо, ҳара иахьа, нас, сара аус зцызуа ауаа, нас, арҿиарауаа иаҳҵо, оумак еицәыхараӡам, ԥарала иуҳәозар, оумак еицәыхараӡам, аха адублиаж ҟаҵо ахаҿсахьа аарԥшуп, аԥсуа хаҿсахьақәа ракәӡам иаарԥшу, ҳара ҳлакәқәа шьҭоуп, иҟаҵаӡамкәан, насгьы ахәыҷқәа ацәа ирхо, нас иршәо амаҭәа, рхымҩаԥгашьа, рлафқәа, нас ари европатәиқәоуп. Ҳара иҳалшоит иахьа аԥсуа мультик, аԥсуа цәа хаҵаны, ԥсышәалагьы ицәажәо, аԥсуа музыка аҵаҵан. Европейски музыка акәымкәан, нас Урыстәыла иҟоу музыка акәымкәан, ԥсуала ашәа рҳәо ажәытәтәи шәақәагьы алаҵан, егьи нас 100%-к аԥсуа хаҿсахьа аазырԥшуа мультик ҳалшоит ааҵара. Ԥарала иуҳәозаргьы, уамак еиҳаны иаԥсахаӡом убри зегьы ааҵара. Еилкаауп. Анаҩстәи азҵаара? Иаԥышәҵо амультипликациақәа еиҳа ахархәара, аӡыргара иабамоу, насгьы шәгәанала иаԥеиԥшуи? Сара 7 шықәса ҵуеит раԥхьатәи сшьаҿақәа саналага, аԥсуа мультикқәа рааҵара 3D технологиала. Насгьы раԥхьаӡа сшьаҿақәа срылагеит ареклама аӡыргара аганахьала аусура. Избанзар, уахь иаҳа адгылара соуит аԥхьатәи сшьаҿақәа саналагоз, ауаагьы иаҳа ирбеит телехәаԥшрала, интернетла ишырҳәо еиԥш. Уажәы, иаҳҳәозар, уи ашьҭахьгьы нас ихәыҷ-хәыҷны нас иҟасҵахьоу аусқәа ауп. Аԥхьаҟагьы сгәы иҭоуп инеиҵыхны мультфильмк ааҵара, убри акомикс Абрыскьыл ҳәа сзышьҭаз аԥхьатәи иҭсыжьыз. Убри сарманшәалоит, раскадровка ҳәа изҿу иара иҟаҵоуп зегьы. Убри ала шьақәсыргар сҭахуп аԥсуа мультфильм инеиҵыхны, короткометражка ҳәа изышьҭоу. Убри аганахьалагьы ацхыраара сашьҭоуп, макьана, нас аус ӡбаӡам. Аха инеиҵыхны, ирацәаны амузыкақәа алагаланы, нас уажәы Диснеи, Пиксар иҭырхуа аҩыза ҳара иҳалшаӡом, уи миллионқәа рацәаны иаԥсоуп долларла, аха ихәыҷны, иԥшӡаны, ихааны иахьа иҳалшоит убри аҩыза ааҵара, убри аус сашьҭоуп. Избанзар, ихәыҷны шьҭа сгәанала иазхоит, ааҵара инеиҵыхны иалагатәуп, хәыҷык иҽазктәуп. Аха аԥхьаҟа иаҳҳәозар, аԥхьаҟа ҳара усны иаҳзышьҭоуп Аԥсны, сгәанала, астудиа еиҿкаатәуп. Анимациа студиа аҿар ахьнеиша, аҿар идырҵатәуп, убри аганахьала адгылара аҭахуп. Акы уасҳәашан, абри амультфильмқәа анҭухуа ашәа уҳәома? Амультфильм анҭысхуа ашәа сҳәаӡом, аха абри амузыка аналҵхуа, убри амузыка нас снапы ахьалаку исыхәо цәгьала сгәанала сгәы иаанагоит. Иара ианаало иаҳа исылшоит аԥшаара, насгьы амузыка амонтаж анаҭаху ауп, уигьы анхысыҵәҵәо, ишыхҵәатәу хәыҷык убри аганахьалагьы исыхәоит. Аха иҟан рекламак аҿы, нас уа хәыҷык ашәагьы ахьысҳәаз, озвучка, сара иаша шәасҳәап, исҭахӡам сыбжьы рацәаны ираҳаларц са смультикқәа рҿы. Избанзар, сара исҭахуп, ишырҳәо еиԥш, за кадром абри аџьабаа баны иҟасҵар сҭахуп, аха са исҭахуп иаҳа ауаа лагаланы иҟазарц. Аха иахьа иҳалшо ахәыҷ ала ҳаҿуп. Абри ҳзызҵаауа зегьы иара арҿиара иадҳәалоуп. Амультфильмқәа ртәы ицәгьамкәа иаҳзеиҭеиҳәеит, аха дзеиԥшроу уаҩуи, Асҭамыр Кәыҵниа, абри амультфильмқәа ахәыҷқәа рзы иаԥызҵо? Дзеиԥшроу уаҩу, убри иҟазшьақәа рзыҳәангьы азҵаарақәа шәҭир сҭахуп. Аха уажә ибымоу азҵаара ҭии бара? Актәи акурс ажурналистика, Аҩӡба Хамида. Абри амультфильмк аԥҵара шаҟа аамҭа шәцәагои? Амультфильм аԥҵара иара шаароу еиԥш, уи зегьы аперсонажқәа шаало, иаҳҳәап, ҩыџьа анало иаҳа ирласны иԥуҵоит, 10-ҩык аперсонажқәа аныҟоу, уи иаҳа ицәгьахоит, урҭ зегьы рыԥсы хоуҵароуп, рхацәа ныррақәа аурԥшыроуп. Убри зегьы-зегьы уазхәыцны, нас уазхәыцуазар, шааимаҷны ухы иаурхәо аперсонажқәа, адекорациақәа, интериерқәа, екстериерқәа, убри зегьы иара аурахь ицоит нас. Егьыс ҩ-персонажк, нас абас адекорациақәа, ҩба-хԥа декорациақәа, мызкы еиҵамкәан аџьабаа дбалатәуп. Аҩны иумоума астудиа уара? Сара, аиеи, сара нас акомпиутерқәа нас, ишырҳәо еиԥш, бзиа избон цәгьала санхәыҷыз, аха исылшало убри скомпиутер сырӷәӷәеит, иҟасҵеит, аха уи инеиҵыхны, иаҳа уҽеиҵыхны уалагарц азыҳәан атехника рацәаны иаҭахуп. Уи атехника даара иуцхраауеит, убри ауп аетап рендер ҳәа изышьҭоу, обработка. Убри уаналгалак, аиеи, убри рендер 3D графикаҿы даара акыраамҭа иадхалоит, ахаҭабзиара шаҟа иацуҵо, убри аара секунд, минуҭк итәоит. Иҟоуп амультфильмқәа, кадрк арендер ҟанаҵоит, иҳәап, минуҭк иҟанаҵоит. Ушьҭа шәазхәыц, амультфильм аҿы 1000-ла акадрқәа ахьыҟоу, ушьҭа шаҟа минуҭ ари уадтәалангьы угәы ныԥҵәоуп ари ианыҟанаҵо, убри мацара. Зны џьара саԥхьон абри Уолт Диснеи рмультфильмқәа, абри ҳазхәаԥшуа амультфильмқәа шықәсык арендер ианахысуа ыҟоуп ҳәа. Иара мультфильм хиоуп, аха иахәҭоу аформат ахь ииагара азыҳәан рендер захьӡу, нас уаҳа ишԥашәасҳәари, шықәсык уи мультфильмқәа хымԥада даара зыхә цәгьоу, даара ус имариам усуп иара. Иара насгьы исҳәарц исҭахыз, иара абри сызҿу атехнологиа ала ауп афильмқәа ишҭырхуа. Аватар акәу, зегь акәу, иара сызҿу ашьаҭа убри ауп. Убри атехнологиақәа рыла афильмқәа рҿгьы аспецэффектқәа аауҵар ауеит. Ауаа рсахьа аҭаӡан иаауҵар ауеит. Сара Тото Аџьапуа ихаҿсахьа абра ижәбеит, амультикны иаасҵеит. Уи мультикны иаасҵеит, аха акиноиндустриа аҟынӡагьы иназгар ауеит исҭаххар, аха иаҳа аџьабаа аҭахуп. Убри аватарқәа, афильмқәа иҭырхуаз зегьы убри 3D технологиалоуп ишҭыху, убри иҟоуп мокап движение ҳәа, акостиумқәа рышәҵаны, иара аперсонажгьы аԥсы нахарҵо, акиноиндустриаҿы убри рхы иадырхәоит. Аха амультипликатораҿы уи ухы иаурхәар бзиаӡам. Аперсонаж ауаҩ еиԥш аныҟәара данала, амультик персонаж мультик дныҟәозароуп, ауаҩ еиԥшҵәҟьа дныҟәаргьы ианалаӡом, иԥшӡахаӡом. Убри азыҳәан напыла аԥсы хасҵоит, данцәажәо, инапы ндәықәиҵо, инацәкьарақәа, зегьы-зегьы абри зегь напыла хәыц-хәыцла иҟауҵароуп. Ус анакәха, акомпиутер аҿаԥхьа уара сааҭла ирацәаны аамҭа ухугоит. Акыраамҭа, санырымбо ауп. Ублақәа амгаӡои? Сшыхәыҷыз абас стәаны сҭыхон, ауаҭах лашьцаразаргьы, лашазаргьы, есымша ирҳәон, улақәа, улақәа. Шәҟазара, Дима, хәыҷык ҳацәхьаҵып, иаҳзеиҭашәҳәа шәышколтә ԥсҭазаара, шәхәыҷра, иҟалахьазма убри рзы аҭагылазаашьа шәанеибаԥҟахьаз? Сара, шамахамзар, абри аисрақәагьы бзиа избаӡомызт, сгәанала, цәажәарыла иаҳа аус аӡбара иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аха сара санхәыҷыз акәым, аха абри аибашьра ашьҭахь аспорт есымша салан, иара уажәыгьы сҽазаасҵоит, бзиа избоит, аԥхьа акарате сҽазаасҵон, нас хәышықәса абокс салан, хәыҷыкгьы ахәыҷқәа азыҟасҵон, тренерс аус зуан. Уажәтәи аамҭазы ус сҽазаасҵоит, избанзар ауаҩы нас игәабзиара иазеиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убригьы, ишԥасҳәари, чымазарак сымоуп, убри аҽазааӡара бзиа избоит цәгьала, иахьынӡасылшо. Аисраҿы, нас, уанақәшәо, нас, аԥхьа ахаан сара снапы шьҭысхӡом, ишьҭысхӡомызт, аха иҟалахьан уҩызцәагьы аусқәа. Иаҳҳәап, сҩызцәа анрыцхраатәыз, аа. Ауаҩы уисыр анбаулшо, убри уеиҳәар акәу, абри уисыртә еиԥш? Ну, уи аԥсуаа зегьы иаҳдыруеит, иуеиҳәар акәу, ауаҩы уанисыртә еиԥш, сгәы иаанагоит ус. Азҵаара? Сара исымоуп абри аҩыза азҵаара. Иҟалахьоума шәыԥсҭазаараҿы ишәзааигәоу ауаҩы амц шәанижьахьоу? Ауаҩы, ирҳәоит аԥсуаа, амцҳәашьагьы удыруазароуп рҳәоит. Уи сзымдыркәан, срымжьацкәан иҟам, аха ианыздыруа убри даара сгәы иалсуеит, ауаҩы ианызбо амц шиҳәо. Уҩыза шԥаамлац адунеи аҿы, нас, амц рҳәахьазар акәхап, аха исзааигәоу, бзиа избо ауаа сара амц сарҳәоит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Уара ухаҭа амц ианужьалак ушԥаҟоу? Ауаҩы амц зымҳәо дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом зынӡаск. Азҵаара? Ишәысҭоит абри аҩыза азҵаара. Шәышԥазыҟоу аԥсуа лаф? Даараӡа бзиа избоит аԥсуа лаф, иара ҳара Аԥсны аԥсуа жәлар убыс ҳауп, алаф бзиа ҳбоит цәгьала, алаф бзиа. Сара смультикқәа рҿгьы, иахьынӡасылшо, исыԥшаауеит, иаасырԥшуеит, ҳхала иаҳаӡбо абас иҟоуп, иузгәамҭо абас шәымҭак ицогьы лаф ауп, абас иаармариан ицо, аха убри ҳара ҳцәа иалоу ыҟоуп, аԥсуаа ҳара ҳхатәы ҳамоуп алафқәа. Аԥхьатәи амультикқәа, арекламқәа анаҟасҵоз, Џьамбул Џьордани, иара абарҭ спроектқәа зегьы, шамахамзар, абжеиҳара иҟасҵахьоу зегь, абжьы режиссиорс иара иакәын иҟаз. Иареи сареи абас ҳашцәажәозгьы акы анаҳаӡбоз аан, аелементқәа шырҳәо еиԥш. Арекламаҿы анаҳҵоз, Чагә изкны ареклама анаҳҵозгьы убра убыс иаҳаӡбақәоз аан асценақәа, нас акы ахьиҳәоз абри аҳәашьа аформагьы алаф анамоу, убри сазкылыԥшуа даара ирацәаны, избанзар исҭахуп сара сбаҩхатәраҿы убри рацәаны иаасырԥшырц, иҟасҵарц, ахәыҷқәа зырччаша, аха иара ҳа ҳтәны иҟазарц. Иаҳҳәап, аҟазарахь улам, амца еиқәҵараҿоума, џьара афымца лашара еибыҭараҿоума, егьырҭ ахаҵа усқәа рҿы? Уи аҭаацәара уаналалалак, зегьы унарҟаҵозар акәхап. Аҭаацәара саналала, нас, сара схәыҷы 7 шықәса ихыҵхьеит. Ихьӡу? Аԥа дсымоуп, Леон ихьӡуп. Иара амультикгьы ихьӡала иҟасҵеит, Леон ҳәа, уахь ихаршала. Уара иӡба ҳәа сарҳәан, иуҭаху, нас исыӡбан, иргәаԥхеит, абас Леон инааласит. Убарҭ ахьӡқәа бзиа избоит цәгьала. Насгьы иара аҩны ус, нас, сара хәыҷык ҽышьҭыхра сцәыцәгьоуп, аԥхьа иансарҳәалак абри ҟаҵатәуп ҳәа, кыраамҭа абас иансзаамҵо ауп, аха сҽаназысклак иҟасымҵо, исзаамҵо акгьы ыҟаӡам ҳәа соуп. Иҟасҵахьоу рацәоуп иагьанахь. Азҵаара, нас ахыркәшарахь ҳнеиуеит. Ганԥҳа Илона, ажурналистика актәи акурс. Шәара ашкол аҿы аҵара бзианы ишәҵозма, насгьы иарбану маҭәароу еиҳа бзиа ижәбоз? Сара ашкол аҿы аҵара зегьы иреиӷьынгьы, зегьы ирацәаны исҵаӡомызт. Иаҳараӡак сара ахәшьара бзиа соуан агуманитар предметқәа, бзиа избон географиа, аҭоурых бзиа избон цәгьала, иара уажәыгьы акы анызбо, есымша саԥхьоит аҭоурых аганахьала, аԥсуа ҭоурых шамахамзар. Насгьы иаҳараӡак исцәыцәгьан Аматематика, геометриа, геометриа уи ахаан зынӡаск исцәыцәгьаӡан, уи сгәы каҳаит, шықәсык ашьҭахь исылымшошәа збеит. Уи аҟазара иадҳәало ус. Аҟазара иадҳәало, урҭ аҟазара иадҳәало ус уи дара зегьы ирцәыцәгьазар ҟалап сгәанала. Шамахамзар, агуманитарнатә предметқәа зегьы еиҳараӡак ахәшьара бзиа сыман. Аҵара бзиа избо ҳәа ахәыҷқәа ауп ҳәа сгәы иаанагаӡом, аха сара аҩны саннеилак, исылшоз иҟасҵон, нас асахьаҭыхра салагон. Абас аҩны саннеилак, ԥхьахәлаанӡа асахьаҭыхра акәын сызҿыз сара, иашоу шәасҳәап. Хыркәша убыс исҭахуп, нас, сара суазҵааит, ацәажәара бзиа убома ҳәа. Нас, бзиа збоит, аудиториа бзиазар уҳәеит. Исҭахуп уцәажәаратә лексика аҟынтәи хәжәак алукаарц ихадоуп ҳәа иуԥхьаӡо, хәжәак. Абзиабара акәхап актәи аҭыԥ ианнакыло уаҩ-уаҩ-ҿгьы, иҟауҵо аус аҿы. Абзиабара. Абзиабара. Арасшифровка ҟаҳҵаӡом. Аҩбатәи? Аҩбатәи аҭыԥ аԥсуара. Ахԥатәи? Арҿиара. Аԥшьбатәи? Аԥшьбатәи амультипликациа. Ахәбатәи? Ахәбатәи ацәажәара бзиа. Агәабзиара зынӡаск имҳәаӡеит. Абжьааԥны агәабзиара рҳәоит зегьы. Иҭабуп. Уи зегь раԥхьаӡа уи имоуп, ус анакәха, агәабзиара аспорт сҽазыҟасҵоит иҳәеит. Иҭабуп, Асҭамыр, аиҿцәажәаразы, иҭабуп азҵаарақәа рзы, аҿар. Уажәшьҭа уара иумоуп минуҭк, уԥсы ушьап, аҭаҭын уахома, аперекур уаҳҭома? Мап. Аҭаҭын уахаӡом, уи ауп агәабзиара атәы зимҳәо, арыжәтә ижәуама, аҭаҭын дахом, минуҭк уԥсы шьа, нас уареи сареи ҳаицәажәап. Иҭабуп идуӡӡан, азҵаарақәа исышәҭақәаз даара ибзиан, ҩаԥхьа ҳаиқәшәап ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп, Асҭамыр. Ҳнапқәа еизеинаҳкып. Сара сшәазҵаарц сҭахын, иарбан мультфильмқәоу шәызхәаԥшуаз, бзиа ижәбоз шәаныхәыҷыз? «Красавица и чудовище», «Белоснежка». Уаҳа? «Король Лев». «Лунтик». «Белоснежка». Ажәакала, азҵаарақәа рзыҳәаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Сгәыӷуеит, иахьатәи ҳасас иҟаиҵаз аҭак шәара агәаԥхара адагьы шәдыррақәа изнарҳаит ҳәа. Абзиаразы, иааиуа асабшазы ҳаибабоит. Асҭамыр, иуадаҩума абри гәаартыла ацәажәара, иузымдыруа азҵаара аҭак аҟаҵара? Узыхцәажәо атема зеиԥшроу еиԥш сгәы иаанагоит, аха арҿиара ус сара сгәы аартуп есымша, аганахьала сгәы аартны сцәажәоит. Ари ухатә ҟазшьақәа, ухатә ԥсҭазаара иазкуа? Уи зегьы аҳәара цәгьоуп, уара ухы ҽакала иубозар ауеит, ауаҩы аԥсҭазаара ҽакала уибозар ауеит. Цәгьоуп, аха нас исылшо ала есымша сгәы аартуп. Абраҟа ҳара ҳасасцәа зегьы рнапынҵақәа ҳнарзынрыжьуеит, уаргьы мап ҳцәукрым ҳәа сгәы иаанагоит. Абар, иахьуҭаху аҭыԥ алх. Шьҭа снапынҵагьы шәымоуп. Иҭабуп. Мышкызны зегьы иреиҳаӡоу уфильм анҭухлак, усҟан унапынҵа адоллар хҭынҵаны иаҳҭиуеит, ҳбеиахарц азыҳәаны. Шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Аман» аԥсуа телехәаԥшраҿы, сара уи амҩаԥгаҩ Анна Гәниаԥҳа. Иааиуа сабшазы ҳаибабоит, ишәыришәымыжьын ҳдырраҭара.